Mayambu taram nokjabaga loinana panthoi mangang nei koknona khurumjari. Ngasi su mahausago mayamgi damakta yamna nungairaba phunga wari ama amuk buduna lakjari. Wari asibu thabirakpana Monica Wahengbam. Thaina matam amagi warini khul amada sakhenbi kaubi chahi kunthra mangamuk surabi ama leirami. Mahaki mapanupa ani amaga mamaga makhoi mari leirami. Ibo chauba na hoji phawba hawgatribra ha. Haina ngasaidagi kauri base tadroba. Ibo tomba nang su tumkhidoribro thengi hagolo sasat mi pumnamakna labukta loina lein hawre. Noina sina naw mangairene nungairiba hojik phawbuga tumdana. Tajo tadro akhoi se nanga saidagi lauribase hagola momta taso hawgakradi ngang bakhar fani ayam tumningeba. Chal hai nangoi namta hagolo ai ngakta tumukhige. Aidine no'mata pena ba tumba phangde. Ichine na malaysina tumba phaw ining tamna tumba phangandeba. Kaya danu yengune aina hagolo hairibase manase kalaga tasina deba. Adudi noi ising sa hijinge khangane ba noi. Si haiduna ising batil ama puraktuna mapanupa ani na tumliba duda hijilami. Khangbra tum khodana noi. Ise kaino dorisibo loina chotleba. Ekhoi ise se ngawrba khangdeda. Ise nang sidi ekhoi isana khangna dum hago charok toba sida kaino khangde. Nongmada tumbam chamanga khangde oiba. Kari he katan suba ni nasungna manaba singsina ayuk yanda anganbadagi lobuk kumna duna sel tanba loina chanakre. Nabani na masida numina waton yorba phawba tumdana ha. Aduga ibotomba nang nangara sel phanglaklaga aingonda pisilaktana paisinduna thamliduna karige. Ise aisa hojikti bakhang kaido pharaklabani. Aduna iranai kharasu tungsinjaragedana. Kari hojikdagi hauna naranai kainaga hayeng natuga thirabadi nangdi lohongbo numita tongana sage haidarini ha. Nang asidagi tongana sauna thanta chaka mata pijaro haisineina. Ise aigi mon makhada lehobani sum tungsin sirana tawbani ba. Ise na dum changaga lawthopiro. Nang matung manaw sumaini hek tawraba sangoi sagai base uridana asida lehengadabani khanguna. Asumna ngangna duna mopasingbo chak pijaduna labukta kumhalaklami. Labukta lakpagi lambida machin manawdu wari sarami. Ibotomba aikhoigi isegi maongse aidi nupiga mata thiningba poktrida. Hayungay nupiga do nuktigi phubidong male. Aidi yam athubida thirani tacho. Aduso machin khwaidagi kanba nupi amane ne thiduse. Aduga aikhoi isegane khatnahange khangani. Is aikhoi isegabo kanana khatnaba ngamdoino. Aikhoi isedagi hena machin kanbi nupibu leiram khidro. Aidi leiram do mandebo. Machin do kalasune aikhoina sujaba seldu phawbadi aikhoina thamjin jahanbadi aidana. Imana kaithel chapagi sendongsu adudagi aikhoina thaba wana surubagi selsingsu mana loina paiba. Nongmada so hinjang hawba amata chase haibasu yadaba. Aduni aidi nupi thiyu hairabadi nupi mayumda yaung ilaga oina leikhibana hena pameda. Aikhoi chese mayum su pangadaba mandi. Aduna aikhoi chega yumda sum punsi chupa leminagadaba se talleba. Asumna masin manaw aniso wari saduna labuk yoraklami. Aduga labukta kumthaduna thabak suba horami. Matam kharagi matungda ibotombadi thangnaba khundagi laibi kaubi nupi amaga lohonglami. Ibo zawbaso sakhi kaubi amaga nungsinarami. Sakhi aikhoi ani karam kanda lohongsaino. Aikhoi ibotombaso haujiti lohongba loikre. Aikhoi jeso hongadaba mandre. Aduna ibani su honglasi. As aidi noina sedo yam haina deda hayeng leiminabada mai kya chanagadaba mandeba hai apana marol ama sariba adoiragana ai oina noida luhong laoro yaung ilaga leirage adoiradi aikhoi sega sugun unaroidana ya are kaidagi wanu ibung mari ne leise khangaba adusu yum macha duda chinbana loirakansida ado noigina sedubo mayum supan hipalari da bazalo pangadaba mandrida aikhoi sebu kanana lobidoino aikhoi phapgela kansida ado aikhoi ani luhongbu leibaga tongan kok charaga loredubu aikhoi segidi kaisu khanganda phare dudi ngasi nongmani ni leiraga chelasi aduga tongan di sadaba yarei ko aisune yumdaga amata lening drabani
Namit kharani leiraga ibosaksu sakhibu yumda pusilaklammi sakhenbina. Mawani nasigi sak thonglabagi chengdo aina olamabani. Adudagi hena thongba yariko. Ngarang nahandagi sum yengeni yengbani. Chakpu aduk yamna lemhanba kanana haunage yariko mado. Inama chak lemido makhoi tatona hinjang hauti haina yamna chadri. Itay su chadri adunani. Inama na oliba ngasigi sengasidi chaba konagadaba mandi. Kona dragana nabuk thandana hekto. Adudagi hena thongba yaroi. Chango chalo. Swaidane amungang lerno. Sakhi amadi laibi makhoi anido chak thongba chakhumda changlaklammi aduga wari sarami. Inaw nang na hana yumsida leiramabanina inaw ni hena yumsigi satnabi khanglamagani. Inamasibo sumaina sum tawbro. Imadi kemta haidro. Tawe imadi ayuk nganna thokhrani. Aduga namidang hanjilakpanina pakna kariso haidida. Ise ekhoina masidine pura hingchabini. Mayum pankrabadi phagadabani. Sukpan hek pandeba. Amuk taramdana ba. Se kanade chak sidum thongdo ose. Aduga puk thandragana makhoi tasauga ibotombaga gi saruktusu loina sathoksi. Makhoi ani sak loiraduna sakhenbibu hana pijarami aduga laibi amadi sakhi amuk charami. Makhoi sak tu oktaduna ibochauga ibotombaga gi sak saruktusu loina sathoklami. Tabro na pie. Akhoi halaglene. Noi bu sak single loirabo. Wana wabane chakalambana loirada. Makhoi tasau hanbirakledana. Waramani pothana batawbiro. Itaima pothabaga kolase. Tasau ibani chaklambana loirabani. Chak hana khara thibiro. Moi taton itaiga taton gagi chaka amata khaktre. Kare asuk wana thabak sururaga chakla mahalakpada chak khaktre ba. Inamana cheng khaje khakbire. Adudagi hena thongba yare haidana. Aduna inaw ibani chak khajik tangdo chaba oktadana nakhoi anigi sak tusu chathokre. Ise hoi che kaida lege. Ibo chawna kauri bado sakhen bisu taraduna tholaklami. Kaidari ibo chawba sel phanglak noibo. Sakhen begi wadu tabada sakhiga laibi gati machindu paithoktuna leirami. Kaidagi sel noiche. Thabak nei khoina wana suba. Aduga sel makhaina isena loina paiba. Aduga ngasina mo chara hela ledana. Nungai roi cheno. He kaina ibo tomba nangna ngangri bado ha. Chak thongdana nakhoi anigi sa khaklaga lehawre badudi. Aduga ne selga tepalakanu. Nabani na chari bado laina thadarak panate khangaba. Hauzina amu nasana sadagi hendoktana natu sagam sabi ani amasu yaksalak ledana. Noi mayam se aina thaklibani haibase kawganu khangaba. Isena chengdu khajikta piraga thonglabanina makhoi ni na mabuk thandre haina ibo tomba ibani gi chak tusu chathok leramedana. Aduga ikhoi ani na oina heledana chara. Aduga isena ikhoi bu tha I haidana he bokthangna du oiragana itei inaw tongana chajakhragi. Kaino ta dong sabi yare. Chadi aisu sagani. Kari natu thirabanina nakhoi na pokpadagi aina da thongduna pijarakli base hauzina tongan charagi kainaga. Yamna tongan chaba pamadine. Sumangda santhi saita sandana phawriba singdudagi ama paiduna kalami. Khangbra tongan chaba yam pambra nakhoi. Santhi jaise oina jaw. Khangbra nang khangbra. Ayo kaino che nae ayo ma hainapi amukta khangmune adum yengduna leibasibo kaino ne. Isi itaida phubani. Aigi nupada kadi phubiganuda I kanarakani. Inaw karino nangna haidu ha. Haini na hairagana chamna na hayu. Adu sunati. Aduga nagi nupabuna phuganu. Aigi nupabuna phu haibadudi ibani oina onjanarakani ko. Ayo ite ai chaja roiba. Phanglakba selpum namaksu ise da loina pijaragi se. Kaino taton nangna ngangliba dubo. Itaina inamana phana phurabasu khangduna dum lei. Aduga nangna tongan chare kaina hariba dubo. Inama itaida su khara phubiyo. Aigi nupada da sum phuriba asibu yengani yengbani ngasaidagi. Laibi nangsu sum aina ngasaidagi tage na tabani. Ibo tongbada natana nataida sum ngangliba na chindo thugaige. Si haiduna sakhina senjinduna laibi gi masimbanda khupangna thaduna masam phoirami. Aingondaga sanga phoidana. Laibi iti khangangi khangoidrado. Khangbra nangsu nungaibra. Sakhiga laibi ga oina amuk masam phoina raklami sakhenbi mapasingbu phuramba da lepaga.
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗꯒꯁꯨ ꯐꯨꯅꯗꯅꯒ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯩꯁꯤꯅ ꯀꯟꯒꯦꯗꯍꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯈꯠꯅ ꯈꯣꯗꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯏꯅꯝꯃ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗ ꯐꯨꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯀꯅꯨꯗ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯅꯗꯤ ꯆꯥꯅꯔꯣꯏ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯀꯜꯂꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯣꯏ ꯑꯃꯇꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯕ ꯍꯦ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯇꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯣ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯝꯕꯅ ꯁꯈꯤꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯅꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯩꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯦꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯔꯣ ꯅꯇꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯅꯤ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯇꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯆꯦꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯍꯟꯕ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯐꯨꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨꯅꯦ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯐꯨꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯎꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯆꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯦꯗꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯐꯥꯎ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯅꯣꯏ ꯅꯆꯦ ꯑꯔꯤꯕꯤꯁꯤꯅ ꯆꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯄꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯝꯃꯗꯤ ꯆꯥ ꯇꯥꯕ ꯈꯪꯉꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯇꯥꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯇꯥ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯣꯛ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯍꯩꯃꯟ ꯁꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯄꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ पायरिबनी नोंमत लुपा अमत पियु हायरगा लेतेना लुपा अमा फावबा हेक पियु यादबा ngang lakpana lata suyum yauraklami masana pibu nganglami yamna kanna ngangbasu ngamlamde ibema ima ngasidi wa khara haige nang chahi su phana yam silaklabani imana nangbo yum kai pahlaningle nangi tangta ba makhanglabadi ima sirabasu yari yengoi ahal matam oiraklaba imana bu chahi kayam hinglukini aina leiba makhaidi isagi damak ima lekhini adubu hayengaina sikraba matamdadi isagini haibada kana legani hauzik phauba napa singsina makhoi tongana leijarage haidana hairibasini ima ai supangi di khalibani ado nupa amata leitri adunani aina sumaina sum leiribase leiningdana leibaga nattida thida angau bisidi isana bodumna hairibadi ima leiribasidi isagi imana afaba imak ama thiraga loiredana yare imana thiba nupagane ai pamjade isana dum thijarage phare isana si phai khanbado imade dum yare adubu thabakse khardi thojinba yanaba wakhan khaluko hai mau ani nakhoi su tholo ima wa khara haige tabro noibo mau singsu makhoi gi kadagi tholaglami sakhina kari haige ma imau ani nakhoi su taw ima wa haige nangi napa singase imana piklabasu nakubongna ai amadi masa singbungana hundoklambana imana makhoibu yoknaba hotnabada migi yumthong jangduna aphangba thabak khara suduna sen tali maduda ayuk anganbadagi namidang wairam phauba nanama sina mapa ani bo popamduna wana lawraklibani aduna nakhoi nanamada haunalonjak khangdaba wanganganganuko mausingdusu mamana hariba wasing aduda kari sukhumdana tumina tarami sagen bisu imungda changlaktuna mamana hairakliba waduda wakhan khala ami kanadano aina hosipo yumpan risibo mamang lekai gi tombada oina leirasira as adudi yam singbani aina hairikhai yagadaba mande kharasu pangtak tawba phaijawdo oina hekta leirage aiga luhongse haina thembada su yagani aduga hayengwai aina haibasu loina ingadaba pangtak tawbasinabu ifa phareda adugane aigi leijariba sel makhaidi aina yumpanbada loina pukhrani ibo chauga ibo tombagi kina makhoina kona mutanja horasani namai kharani wakhan khalaba matungda sakenbina phaijawbu themduna makhoi ani luhonglami
Sakhenbina Phaijawdagi sahi khara su halami. Aikhoi se kayada phatribano yengo. Aikhoina wana thabak suduna tanjaba selma khaibu loina hipuduna sakhi. Magi na pa Phaijaw haiba chawbangduna nungainaba ibani na hal makai wana thabak su boiramle. Yari se haukhibada amuk khanaduna leiranu. Hojikti inamasu mayum pankredana. Aduna ngasidagi hanagum makoita sausu ibotombasu sel tanba hawro. Aduga magi nupida pisinaduna isa isagi khara tungsinaba hawrasi. Somdasu Phaijawgi mamanabasingna Phaijawda wa kaya hairami. Itaw Phaijaw, nang di onthongna laibak phaba haibada oirene. Khulsagi khwaidagi masak phajabi nupi ama phangleba. Is Sakhenbibu masak phajai kainaga. Maming tang phajabagi wani. Masakti thi. Sahiso aingondagi mana halle. Ado itaw mayam. Aikhoi ani lohongbada Sakhenbina selmayam puraibo. Kaina itaw. Nangondagi henba nupida ming kawridubo tawhaidene. Ise Sakhenbi kawgadabani. Magi nupidadi nupina halaso nupadana ming adum kawgadabani hai. Aikhoi Sakhenbina. Itawna khara pangjabasida Sakhenbina haijilibani ne. Mana halabade ise Sakhenbi haina sum kawdraba. Nang yam thuna sidoini. Aduna mana kawnu haraso adum kaw. Itaw nang siningdradi. Sakhenbina itawbu thuna siyaningdana mangonda ming kaholibani. Asengbayro haise. Kayada mabu phatriba nupino. Mani itaw. Ado aikhoina si takpagi aikhoida kaino madi pizaba yaidana. Aide pizaningai kaisum leiteda itaw. Selso amata paide. Kaino noi Sakhenbina lohongbada sel mayam ama puri haidudi. Adudagi khara lawro kaino. Lawge haibada yaroi. Madi yam likpani. Sel singdo nungtigi masing thiraga thammi. Ado noi nganu yam loidaine. Adudagi oina Sakhenbi utringaida ama tumina huralaga lao. Aduga sarasi yaidana. Phaijaw su hoi haiduna mayumda tumina changduna Sakhenbi utrikanda nganu laba ha kamba ama huranduna pukhirami. Aduga mamanabasingda pirami. Mamanabasingduna Phaijawda chaba yawba phatte haiduna pizadana mayumda chalhankirami. Sakhenbi sorry. Ise Sakhenbi chak loirabo. Ai chak lamane yadri. Kaino hojiki makholdabo Phaijawgi natro. Ise kainaga kawre isina kanana kari amu haireklabajano. Si haiduna Sakhenbido imungdagi parpap thole. Kaina napa ise kaina amu kawkhole isina. Wabana yadri. Ise Sakhenbi chak loirabo nangbo. Kai injang thongge. Natrangai sini. Mina mahaini mana ma adum khumakani. Loire charuro chakhumda thamamabani. Ngasai khaina koiba chatpada yumda leini khangde. Lamba kandada yumda hanjila ine. Kongada chaba loiraga mu phengdo mu ko. Ayang phengbaga ngamaroi. Hoi. Madi aina nganu huran baga se kem khangdaba malini. Kemtaga hairaktine. Nungtigi dum hurange. Si haiduna Phaijawdo harau-harauna chak charami. Chak tokladuna konsingdo phenglami. Namidang wairamgi matamni Sakhenbina nganu sing adubu machinjak thaba changlaklami. Maduda nganu ama watladuna leiramba aduda. Nupa! Ho nupa! Tabro ina kawrise! Kaidawri ise Sakhenbi adu kana kawridubo. Tanza sida isi amuk tawre. Ngasine nupa ka loina phudaraktoini yengo. Aikhoigi nganu ama watlami nang ubro. Phaijau Sakhenbigi wadu tabada pakhatna tabum jabum khangdana haireklami. Koino ai di khangdego ai kem yaude aina su hurande. Sakhenbi magi nupagi maongduda irai laina magi nupa Phaijawna huralabani haibasi khanglami. He nupa nang boina thabak mana amata suandana thakliba sida pendaduna yumdagi pot huranduna puraba khangning asidi nang. Sakhenbi na Phaijawgi makhong paiduna imungda soro laktuna singsilli. Kaino ise Sakhenbi adu kanu singlibasibo ayo ima khonggasi tatawre thado hoi ma ai ha tawre amta kanbiyo. Yumda nganu huranba ngamba nupa nang khangbra ngasidagi yumdagi mapan thokpa yaroi pullaga thamgadabani. Sakhenbina Phaijawda kari maramgi huralibano haina hanglami. Phaijawna wari pumba lirami. Sakhenbi mangonda Phaijawna ise kawbagi maram khanglami. Mahak hojiktada nokninglaktuna noklami. Asuk pangbasibo sauningbadi lairadana nokningba oina phawrami. Namit humnidi Sakhenbina Phaijawbo punduna thamlami. Aina asumnasum aigi nupabu punduna thambadi phatte. Aiso imungi natana sel thopa thabak karisu tawdre. Aduga maso thabak mana amata sudre.
asumna sum leirabadi leijariba sel kharase loina loikrani aduna mabusu sel tanba chalhalage ije sagenbi aibu thadokpiroba ai amu hana huranjari ai amtadi thadokpiro sagenbi phaijabu thadokpiduna mangonda ise kauriba dusu kaudanaba fazana hairami adudagi phaijaw su yarami aduga phaijabu thabak chanaba wasu hairami ma mai boso ma mo hoigi thabaka sugadaba leibro leiragadi ai loina sujage hai phaijaw natra kanade mangonda hekta suwalagi thabak singsi aina sel singsi pithokningdabaga mapa chap chare masigi chawbung sida suhalaga sel pirareki haima phaijaw nang suge hairibro yaine nang mamagi thabak yamna leiribani hoi mama ai surage loina si haidana phaijawna ibo chawgi pukri sengba engkhol pot thaba ising saibana singba kaya tawrami seldi thabak pulap loiraga pige haidana piramde namit homni marini suraga thabak singdo loisilami mama na haba thabak singdo loina loiri aigi seldo pibiro mama phaijaw nang bu hejang ahawboga chaningdrone nang mama na yen thongli chakhisidana asengboiro mama yai koile chadaba aidi yen thongbodo yam chaningibo phare dudi imungda changduna charosilo ibo chawna phaijaw bu pusinduna yen thongba adu mabuk pena pijarami aduga ibo chawna phaijaw chak toklabanina chalo ko nangsu mama aigi thabuk subagi seldi nangi seldi nangi imana ngarang laktuna lawkhrabanine mama akhoi madi kuire sikiba kamaina mama gidala inu ima ipa siba haibase chahi khudingi makhoigi mafi maro leiduna thillibani ado nangidi chahi mayam ama thinra male aduga nangi imaga pabagado setnaba chanaba amatta leitre nangna su thilaktrabanina aina nangolda pigadaba seldo oina pira o haidana lawkhrabanine mama aidi khangdabanina amada su thinri ado thinba tarabadi kanada pigadoinu aduga imana mamana engonda thabak subagi sel pigane haibasina karamna khangliba nangna thiningba tarabadi engonda adum piro aina mantra sonduna lai onkraba mi singbu kauduna phirol chana thaknaba hekpi aduga nangi imadi lai onkrabanina nangna tawba khuding lairei paktagi uribani aduna khanglibanine adudi mama ibani na hoji wari sari ba sisu taramani ko ima mathang laklabadi nasagi yumda oina changlau ko mama adudi ayamuk chalage adu hairanduna phaijaw du mathwai nungaitana mama bu ningsingduna halaklami yum yawraduna sagen bida wari pumba kaptuna lirami sagen bina magi apangmo mapurai bu themjin birami asuk pangba nupa sibu sangsar sida ani suna leram khigadra adubu mahak egi nupani aina ngamna bu hotnaduna mahak bu senarage saghenbi mapurai ba pangbada mina usu thawaidaba sanabiba khusumal piraktaba mi singi manakta su chatuna khatnaba ngangluba su tawdri adugi saru matung manaw apangba mapurai babu kanana su sana halaroi haina khankhri saghenbi su hojikti mapurai baga punna thabak suba chalami saghenbi yawrabanina kanana su makhogi khusumal matpa phaijaw bu laknaba sanabiba tawba ngamlamde nupa chak loire chathoklasi aduga ngasidi mama ibosawgi thabakto loisinduna sel lawraktoini as mama ibosawna pigadaba sel dudi imana mu lawronggadaba malida hone imagidi nahanna aina pikhrabani mama ibosawgi sel duna aikhoi anina lawraktoini nupa hoi ado sagenbe hojikti ibanina sel tanba punna chatlabanina ibanigi sel yamna leireko leire ibanigi sel mayam leibase nang nungaitro yam nungaibo asomna sakhenbina mahaki apangba mapurai babu khongthang khuding senaduna kanana so henjinba ngamdana nungaina pankhirami